le dit du pauvre vieux Folfort. Quand le froid vient me saisir, je me mets à réfléchir. Dans les jours de ma jeunesse, l'été, je fauchais le foin, l'automne, je battais le grain, l'hiver, je chauffais mes mains. Je n'ai pas dans ma vieillesse même un chien qui me caresse et me chauffe un peu les mains de sa langue de bon chien. Décembre, toujours décembre, jamais de feu dans la chambre. Là, tous les boutons des portes me sont de glace. Mais qu'importe, tous les cœurs me sont de glace. Alors je passe, je passe. Si je rentre ou si je sors, c'est toujours le même sort. Mes yeux sont tournés vers l'ombre. Et dehors, je ne rencontre sur la route que des chagrins. Dans les bois, que des tourments, même au souffle du printemps. Je rentre et, croisant les mains, je m'assieds. J'attends un brin que je sente couler mes larmes. Je chauffe mes mains à mes larmes. Puis, t'attends, cherche mon pain. Puis, le froid me ressaisit. Je tombe, je réfléchis. La complainte du petit cheval blanc. Le petit cheval, dans le mauvais temps, qu'il avait donc du courage. C'était un petit cheval blanc, tout derrière et lui devant. Il n'y avait jamais de beau temps dans ce pauvre paysage. Il n'y avait jamais de printemps, ni derrière, ni devant. Mais toujours il était content, menant les gars du village à travers la pluie noire des champs, tous derrière et lui devant. La voiture allait, poursuivant sa belle petite queue sauvage. C'est alors qu'il était content, tous derrière et lui devant. Mais un jour, dans le mauvais temps, un jour qu'il était si sage, il est mort par un éclair blanc, tous derrière et lui devant. Il est mort sans voir le beau temps. Il avait donc du courage. Il est mort sans voir le printemps, ni derrière, ni devant.